Пирот и Пиротски регион ќе добити две канте суво и мокро канту. Сува канта ќе управо служите и да се у њој одложу материјали кои имају кои могу да се рециклирај. Ти материјали ќе долазите овде на линија за секундна сепарација, каде ќе се додато раздвајати. Овде? Тако е, кроз линија која ќе бити инсталирана, балирати и одлагати до тренутка каде ќе оператор кој треба, односно рециклер, да преузме и да конечно третира тај ту врсту отпада, дали се ради о пластици, папиру, стакло и тако дали. Каде се ово обради овде, ајде да го тако назовем грубо, имаќе своје тржиште дали? Тако е, тако е. Па постоје оператери овлашчени кои раде рециклаж. Значи, они ќе да преузимају тај отпад, и односно тај материјал, пошто се тој ради о сировини, ние тоа отпад, и кроз процес рециклажа ќе да му дају неку нову намену. Дали се ради о пластици, дали се ради о стакло, дали се ради о картонот папир. Да. Сте задоволни динамиком? Све иде по уговору? Све иде по плану. Кажувам, очекуваме да врло брзо овој се плато асфалтира и да до краја године инсталирамо линију и све оно, набавимо механизацију и све оно што не потребно да би функционисало едно овако построење.